維新不義団チャンネル。Thank you for your time today. And so we come this delegation of the World Trade Alliance Digital Finance Center. So thank you time for all the listening time and also the members. And so the first of all, so we'll have the opening speech from Ali Tomo-san and the chairman of the Waｉfcc. Thank you. Thank you. I'm going to make a short speech in Japanese. Maybe you have heard many times over and over. では日本語で失礼します。我々はですね、ワールドアライアンスファイナンシャルセンターといいまして、日本学は世界金融都市連盟でございます。ちょっと今人数が減ってしまったんですけども、先ほどまでは29カ国の金融都市のメンバーが揃っておりました。で、吉村知事、それから高橋副市長ともですね、活発な議論をさせていただきまして、特におそらく心に響いたのはですね、金融っていうのは目的ではなく手段であると、社会課題を解決するための手段であるということと、それから、吉村知事にからの意見、コメントはですね、大阪府、大阪市のこれまでさまざまな都市とお付き合いはありますけれども、ポイントポイントでお付き合いしたんですが、こういう形でですね、会議体で同じ共通の問題、例えばリカーボナイゼーションとかですね、それから女性のベンチャー業界の活躍をする機会を作るとかですね、こういったその世界中で共通の課題を一緒に解いていきましょうという、そういった趣旨についてはご参加いただきたいと思います。今日はこのように機会をいただきましてありがとうございました。通訳だ。I don't think we need to. I just said that thanks recap from the previous discussion. ということで、ぜひこれを機にですね、これからもお付き合いをさせていただくというふうに思います。Okay, back to me now. Thank you, Ali Tomo-san. Andヨハネさんで日本語が有友さんありがとうございました。続きまして、事務局長のヨヘンの方から Waｉfcc の取り組みについてご説明したいと思います。ヨヘン、and can you start to explain the activity of the Waｉfcc? Yeah. Short presentation or shall we don't have. Okay. No problem. ちょっと待って。ないという予定だったんですが、使えるのであれば使いたい、無理であれば出していきます。どちらにしましょう。It's not necessary. じゃあ大丈夫です。じゃあ資料出していきます。後で資料をお送りいたします。Yeah, it's a little bit funny. Before I was speaking, presentation was in the backup, but I spoke about something else, which from my point of view was more important. And now I wanted to follow the presentation. sorry. 上でも説明したんですけれども、資料を使ったんですけど、全然資料とは別のことを話してます。でもないと不安らしい。そういうことです。Let me first introduce the World Alliance briefly. Kaichi has started already, but let me give you a little bit more background what we are and what we do. すみません。ごめんなさい。ちょっと今マイクを調整。ワールドアライアンスについて説明します。私は説明少ししました。Yeah. We are an international non-profit association, and our members are those agencies or public-private partnerships promoting and developing their local or domestic financial center. So we only accept one member from each city, and we currently comprise 29 financial centers in that sense. 私たちは、ノンプロフィットの団体であります。で、国際金融都市に関して、このパートナーシップとか、そこをどういうふうに発展させるかということを、についての活動をしている組織になります。
29の参加団体がおります。Let me highlight here in Japan, our member is FinCity Tokyo, representing the Tokyo Financial Center. You might be aware of it. Kaichi, our chair of the World Alliance, is also the executive director of FinCity Tokyo, in that sense, the agency which was founded by Governor Koike. まず、伊藤さんは、現在 Waｉfcc のチェアマンです。で同時に、フィンシティの、ごめんなさい、理事です。専務理事です。Just to clarify this in advance, of course, in many countries have more than one financial centers. This is also well represented in our alliance. Just to give you a few examples, for instance, in the United Arab Emirates, both Abu Dhabi and Dubai International Financial Center, in Abu Dhabi, Global Market, our members in Germany, it's Frankfurt and Stuttgart, and so on and so forth. So we are not limited to one per country, but we are limited to one per city. 私たちのメンバーの中には一つの国に複数の国際金融センターがあるところがあります。例えば UAE ですね。ここは、アブダビと、ドバイ。それからドイツでは、フランクフルトとシュツットガルトという形で、やっています。And we have already expressed an open invitation to Osaka. As soon as you're ready and interested, finding a way to join us. There are different ways to join us, but I think Osaka would fit very well to our other members. 大阪についても、一旦準備ができされていますが、その時に、私たちは皆さんに対して、すでにドアを開いておりますので、Waｉfcc についてはお声をかけていただけたらと思います。So the second question, of course, is what we do. Why do we exist? で Waｉfcc はじゃあ何のために存在するかというご説明をしています。What we do is two things. First, we jointly promote the vital role of financial centers in financing the economy. 一つ目が、国際金融センターが、のプロモートですね。つまり国際金融センターの意義について、一緒に活動していく、認知を広めていくということが一つです。The financial industry had a slightly bad reputation, mainly from the financial crisis in 2008, where people all over the world rightly pinpoint the financial industry as part of the problem at that time, causing trouble for people, for governments, and so on and so forth. 2008年の金融危機においては、その金融業界自体が、悪いイメージを持って、でこういった問題が起きたというのは、その金融業界がいけなかったその原因ではないかと、そういうふうな考えはあったと思います。But I think the lesson has been learned, and fast forward to the pandemic, we just went through the financial industry in many countries, provided support to corporates, to citizens to keep them afloat as much as possible. So we're part of the solution and not part of the problem anymore. コロナ禍の時期には、その逆で、金融、機関というこのシステムが、人々企業に対して資金を供給することで、この問題の一つの解決になったというふうに考えております。And in that way, we are trying to, as a financial industry, as financial centers, do our part to help to solve some of the challenges we all face. I will come to some examples a little bit later. こういう、みんなが直面する問題について、こういういろんな情報交換をして、活動を続けていくというのが Waｉfcc の存在になっています。Our second purpose is collaboration among leading financial centers worldwide. で、2つ目が、国際金融センターにおけるそれぞれの協力になります。Often I've been asked collaboration, but financial centers compete with each other. 今はそういうふうに協力、協調みたいなことを言いましたけれども、その一方で国際金融センター同士というのは競争関係になります。But this kind of competition is often overrated. There's of course an element of competition, from my point of view, at two levels, between the very top financial centers. So yeah, let's face it, Tokyo competes with London and New York on certain parts of business. この競争に関しては2つのレベルだと思っています。1つ目がトップ国際金融センターですね。例えば東京とニューヨークが競争関係になるとか、こういうふうになります。And then of course there's an element of regional competition. Let me also, I used Dubai and Abu Dhabi as an example.
For instance, in the GCC, in the Arab world, of course, there's an element of competition. もう一つは、近い地域ですね。地域における競争。例えば、アブダビとドバイが同じ地域においての国際金融センターの競争関係にあるということです。And I think it's maybe also fair to say, I hope Kaichi will not be too unhappy with me. Probably there's also an element of competition between Osaka and Tokyo. もちろん、東京と大阪も、いい意味での競争関係というのが存在しているのではないかというふうに思います。But there's so much more financial centers have to collaborate. 私たちは国際金融センター同士が、もっと一緒にやっていけることがあるのではないかというふうに考えています。And let me highlight a few points. First, the digital transformation. The financial industry, like all the other industries, is ongoing a digital transformation. Users of financial services have now different expectations. Everything should happen in real time with a nice user interface, focuses more on the user and not so much on banks and financial institutions. 国際金融センターについてもいろんな変化があると思うんです。一つはデジタルトランスフォーメーションです。で、新しい技術とかによって、その金融センターに対する期待が変わってくるとか、そことのユーザーインターフェースによっていろんなものが変わってくるとかいうことで、何が期待になるのかということについての変化を感じています。In addition, there are new ways of processing data, like using artificial intelligence, which also raise ethical questions. So, if a computer decides on your credit score, on your mortgage, and so on, how can citizens be protected in that environment? もう一つは、データですね。データのプロセッシング、例えば AI を使ってさまざまなデータが出てくると。そうすると、例えばクレジットレーティングっていうのは AI でやってしまう。こういったものについての課題っていうのがあると思います。As those questions are similar in different countries, there's a lot to learn from each other, exchanging best practices. Every city doesn't need to reinvent the wheel, but can look what the others are doing, and then of course finding the specific solution. But it's probably already out there. 多くのことについては共通の問題なので、それぞれの国際金融センターが自分たちで何かをするのではなく、共通の認識を持った上で、その上で各金融センターが活動していくのが効率的ではないかと考えています。The second issue is sustainable finance and financing the transition to net zero, which many countries worldwide have put on their agenda, very high on their agenda. 次にサステナブルファイナンスと、いわゆるトランジションファイナンスですね。カーボンに持っていくためのそのプロセスにおいての金融センターの役割です。It's quite obvious that public money is not enough to finance that transition, so private money needs to be activated for this, and this is how the financial industry and financial centers come into play. カーボンゼロを達成するために公的資金だけでは足りず、プライベートなお金をどのように活用していくかという問題が存在しています。At the same time, we want to require companies or certain companies to disclose their carbon emission, ESG data, and so on, and this needs to be organized and standardized so that it's ready for investors to have transparency on the company's operation. また ESG 等に対する情報公開ですね。これは今は投資家が投資をするためにもそういったデータが必要になってきているという新しい状況が起きています。The third issue is financial education, inclusion and diversity. 次に金融に関する教育、それは多様化の問題も含みます。Many financial centers worldwide want to improve financial education from the early age so that citizens are better capable of using financial services. で、金融に対する教育ということで、早い時期からその金融に対する知識を身につけて、金融サービスを使っていくということが起きると考えます。And in terms of diversity, it goes without saying, in particular in countries with an aging population, financial centers cannot afford to left females outside of leadership positions in the financial industry. It's very important to use a full workforce of all kinds. 高齢化の問題は日本だけではありません。金融社会においても高齢化の問題があり、その時に女性の力をどのように取り込んでいくかという課題が存在すると思っています。There are a few other issues which are also relevant, which we discuss on a daily basis or regularly, for instance, fintech and innovation. So how we can help startups to do better because we need that innovation. Osaka needs it and all our members also need it.
フィンテックイノベーション、こういったものを含めて、私たち日々こういったものについての研究等を行っております。But there are also, of course, country and city-specific issues. Some countries, for instance, have a strong focus on maritime finance, which are strong logistic hubs and harbors, or countrywide. Some of our members, are in countries which have a very strong aging population. I've mentioned this before. Japan, of course, is one of them, but not the only one. I'm German. Germany also has an aging population. We have Korea here in the group. So this needs to be financed also, right? So that our older, elderly citizens also have sufficient access to healthcare and have enough money for a decent life. So it also requires some action in the financial industry to provide the right products and the right services. 各地域によっていろんな問題があると思います。マリタイムファイナンスという船舶のファイナンスが例えば必要なそういう地域的な問題があると思いますし、あるいはドイツもそうですが高齢化の問題、日本は今高齢化が注目されてますけれども、今後韓国がさらに高齢化していく、そうするとそこに対してヘルスケア、どういうふうなファイナンスが供給されるべきかというような各地域特有の問題はあると考えています。So on all these topics we work together in projects, in working group we publish and we exchange best practices. So let's say best practices for financial center, how to address these issues. We don't go so far in requiring any of our members to do certain things, but we have the examples and the blueprints how it could be done. こういったことについて私たちは情報交換をし、意見交換をし、Waｉfcc のホームページに出て見ていただくんですけれども、さまざまなホワイトペーパーをまとめていくという形で活動を行っています。One final point before I close, let me also highlight our Young Academic Award. 最後に、私たちはヤングアカデミックアワードという、一つの活動を行っています。We have an annual award competition for young researchers in finance and economy who are addressing the most pressing issues in research papers. This competition, the award competition, is open for all countries. Has an age limit of 35, but anyone under 35 who is a junior professor, PhD student, normal students can take part. And we just celebrate the 3 winners of this year in Tokyo 3 days ago. And of course we will have another one next year. So we work very closely with as much universities as we are aware of in all different countries. And we will publish our next call for paper in January. And our members, of course, they not only form the jury, we have an international jury, but also decide on the topics we bring forward for this. これは、金融、それから、ファイナンスに関してのリサーチャー、研究をしている35歳までですけれども、その人たちに、そう研究を発表する機会を与えまして、先日、昨日東京で、その3人の、3人選ばれた、表彰式も行いました。So to summarize all of this in one sentence, and this is probably the only thing you need to remember, we are a family of friendly financial centers supporting each other. 最後に、ぜひこれだけは今回覚えていただきたいのは、私たちというのは国際金融センターの家族のようなもので、お互いにフレンドリーな関係を築きながら、国際金融センター同士の発展を目指していくと、そういう組織です。Thank you very much. ありがとうございました。それでは、ここで、もういきなりなんですが、意見交換ということで、ご質問、ご意見などありましたら、よろしくお願いいたします。維新の会、議員の方の方からコメントをいただけましたら、幸いです。はい、中村さん、お願いいたします。皆さん、こんにちは。国際金融都市、PT プロジェクトのメンバーが今日集まっておりまして、本日このような機会をいただきまして本当にありがとうございます。
Good afternoon. And Nakano, and I am head of the International Finance Project member of the Oslo Parliament. 午前中、知事ともお話をされて、さまざまな意見があったということで、一番知事が申し上げていた社会解決の手段であるということで、金融はこれからということでお伺いをいたしまして、まさしくそうだなというふうに私も感じました。So, as I understand, the governor of the Osaka, Yoshimura-san, they also understand and acknowledge that finance is also it's not the direct objective, but to solve the social problem. And I fully agree with you. 皆さんはもう本当に、我々よりもご存知だと思うんですが、国の規制、これがかなり厳しい規制が日本ではあります。でそれを、どのように今後、譲歩してもらいながら、本当のそういった金融市場、日本の特に我々大阪、東京はまだまだ前に行ってますが、大阪をどのような金融都市にしていくのかというのが一番の課題であります。And as we be aware that in Japan there's a lot of strict regulation of the finance. So this is what we're thinking about us, how to vitalize the city by regulating such situations. その課題解決をしながら大阪に企業誘致をしていただき、お手伝いをぜひ本当に皆さんにしていただきたく、そしてこの機会に大阪をもっと知っていただきまして、美味しい食べ物ですとか、あと我々のコミュニケーション能力というか、大阪人はとてもそうですね、外交的で友好的な民族でもありますし、その大阪の本当にポテンシャルをですね、ぜひ世界で発揮できるようなそういった機会の第一歩になるような形で、今日はいろんなお話を意見交換させていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。Having said that, and so we Osaka is try to invite more foreign companies come to Osaka, and so at the same time, during your stay, so we really hope that you enjoy the Osaka life, particularly food. And Osaka people is the most friendly people in Japan. よろしくお願いします。もうオープンマインド。Thank you so much. そう木田さんが我々の大阪維新の会の大阪府議会議員団の、政調会長ですので、我々のストラテジーとか、ポリシーとか作るそういう、チェアマンですので、木田さんからも一言お話ししていただきたいと思います。よろしくお願いします。木田さんis the head of in making all the sort of proposals to the government. So can I have some words from you? ようこそ大阪にいらっしゃいました。Welcome to 大阪。大阪はですね、かつては日本で一番の金融の中心でした。それも長い間300年ぐらいです。Osaka is the center of the finance, sort of finance hub in Japan for 300 years in the past. 我々はそのかつてのポジションに少しでも戻りたい、近づきたいと本気で思っています。We are really thinking how to go back to the similar situation in the number one finance hub in Japan. さらにその300年前よりももっと前の時代ですね、400年前ぐらいまで遡ると、大阪が世界のいろんな国、今日は星ですかね、ポルトガルですとか、スペインといった国々と交易する中心でもありました。So if we back to the 400 years, and Osaka is the most international hub in Japan, and there's a lot of sort of transaction trading between the Osaka and Portugal and Spain. ちょうど先ほど話した中野さんの地元である堺という町がその中心だったんですよ。Yeah, and Nakano-san comes from the Sakai city. Sakai city is the center of Osaka at the time. ですので、伝統的に数百年にわたって我々は結構
目ざといと言いますか、お金に対して扱い方はうまいつもりです。So having said that, Osaka, or maybe Osaka people is good at handling money for years. ただ、100年ほど前にですね、日本の政治の仕組みが大きく変わった時があったんですが、それ以来、私たちは良い公務員、良いサラリーマンを作るための教育にすっごい集中してきてですね、あまりお金を扱う方法っていうのを子供に教えたり、お話ししたり、みんなで相談するのは、倫理的にちょっとどうなのっていうような、そういう時代が続いてきてるんです。100 years ago, and there is some big change in the society, I say that. And before that, so it is good to talk about money, but from that point, and it is not so good to talk about money, and you should be very good people and also good public servants. So that's why the sort of the situation, the perception, it totally changes time. そういう残念な状況だったんですが、去年くらいからようやく変わりだして、高校で、例えば金融商品の種類ですね、投資、信託、ETF、定期預金といった基礎的な知識をようやく教えることを始めた状態です。And there are changes nowadays in Osaka at high school, and they are teaching the sort of finance product like trust and also the ETFs, this kind of thing. 先ほど金融の教育についての重要性を語られましたけれども、私は個人的に金融の教育はとても大事だと思っています。So you mentioned about sort of education of finance, and I personally totally agree with the idea. 特に、この60年の日本の経済発展の結果ですね、個人的に大きな富を得た人たちが相続をすることで、ある日突然まとまった額のお金を手にする人が増えているんですが、ろくな使い方をしない。And for after the Second World War and let's say more than 60 years, and a lot of people are accumulating the sort of wealth, and when they have to give to their son and daughters, and these son and daughters, they don't know how to use this money well. もうちょっと根本から教育が重要だと思うゆえんです。そこでなんですけども、質問に移りたいと思うんですが、子供、特に、どういうのかな、小学校ですとか、幼稚園といったとても幼い子どもたち向けの金融について教えるような素材はあるんでしょうか。もしお持ち、あるいはお国でですね、それぞれたくさんの29カ国から来られていると思うんですけども、そういった子どもたち、10歳以下の子どもたちに向けて教育するような習慣ですとか、教材っていうのをもしお持ち、そういう習慣がある国の方いらっしゃったら、ぜひそのご経験をシェアしていただきたい。My question is that so we are talking about education of our kids. And do you have any sort of actual cases or sort of to educate the kids under 10 years old, let's say kindergarten or maybe primary school, so that if the finance center has this kind of experience activity, and I wanted to know. 日本じゃなくて、しょうがないから、うち妻が公認会計士で、金融業界の監査をしていたこともあって、2人で頑張って今、絵本を作っているところです。And my wife is a CPA, and that's why we have some understanding of the finance. So because there's no tool to educate kids, that's why now they are making the sort of books by themselves. というわけで、ぜひどなたか教えていただきたい。So then, do you have any tool or experienced activity to teach the very young kids? Yep. Microphone. So link from the What we are seeing in general right now. I'm Linda Roblok, Secretary General from Luxembourg for Finance. Treasury. Sorry? Treasurer. Treasurer of the WAIFC. YFC で、お金さんとはい、で、ルクセンブルクから来ました。
what we are observing is that, for example, in Luxembourg, but also some of the surrounding countries, is that for a while it wasn't always that popular for children when they had to make up their mind what they would like to study in high school, because we have primary school and high school. Many of them didn't choose before to choose an economic subject. But right now there is an increase in students that are choosing economics in high school. And the reason for that is that they are more and more exposed via social media to also finfluencers. These are influencers that talk about finance. And as such, it can be a good thing to trigger interest into finance. However, we also have to caution this a little bit, because some of the finfluencers are also using techniques that give not really a realistic view on how to use money, and they will maybe promise interests and stories and ways to make money that are not always in line with what finance is about. So we see and break down too much for translation. Too much information. 今の子供の話じゃないんですけど、高校生の話で、これから今まではですね、高校において教育はあったんですけれども、ファイナンス経済について、教育を受けたいという人はあまりいなかったんですが、最近それが増えています。で、その一つというのはやっぱりこういう言葉がよく聞かれること、インフルエンサーがこういう言葉を使うということがその発端になっています。ただインフルエンサーがですね、必ずしも正しいことを言っているわけではなくて、例えばこんなお金の使い方がいいよとインフルエンサーが言うと、それにそのまま乗ってやってしまうわけですけれども、それが必ずしも正しくないという問題も同時に存在しています。Please. So the goal should be to use technology more and more, also to bring financial education. So financial literacy and financial education is in that way becoming more and more a topic on which financial centers focus, but also it's becoming a topic for countries that maybe don't have very large financial centers. But what we see is that those that have a good system in place for financial literacy, we will afterwards also create a community with better investors, because the challenge that we face in Europe is that we have a chronic investment gap, and there is not always enough risk-taking, or there is not enough investment always going into specific projects. And by financial literacy, we manage to improve that. ファイナンシャルリテラシーをどう高めるかっていうのが、私たちの問題意識として、存在をしています。投資に関して言うと、例えばヨーロッパでも、その投資があるけれども、どんなものに投資があるかっていうところについて、そのカテゴリーですね、そこについてのギャップが生まれています。ですから、国際金融センターとしても、そういったファイナンシャルリテラシーを向上させることによって、こういった問題が解決できないかということを試行錯誤していることになります。So, yeah, Lee-san from Korea, Busan. Good afternoon, everybody. I am Myung-Hori from Busan, Korea, and then now I'm taking the position of the president of the Busan Finance Center. リーさんですね、プサンの。プサンファイナンスセンターのプレジデント。Now. Now. Right. And to me, the Busan and Osaka, two cities have a very similar political and economical and very unique position in Osaka in Japan and Busan in Korea. プサンと大阪についての類似性を常に感じる、政治的に経済的にということですね。Promoting financial industry in Korea is nowadays very strong supported government policy, not only in Seoul but also in Busan. この国際金融センターという機能を高めていくというのは、かなり政治的にも注目されているところ
ころでありまして、ソウルではなくてプサンでも国際金融センター、機能の強化ということが課題になっています。And then we consider the financial education teaching, especially for the younger generation, including not babies, okay, before elementary school, and middle school, and then adult, elderly people, citizens. And then we, Busan, for example, Busan has the 3 categories of the financing education program. 先ほどの教育に関して言うと、赤ちゃんじゃないですけど、その上の先ほどおっしゃったような子供であるとか、あるいは高齢の方に対する教育ということを一つ考えています。There are about 20 policy financial institutions in Busan. That was decided by our central government to move from Seoul to Busan. And each institution has their financial education program. 公的な金融機関があります。それがプサンから、ソウルからプサンに移ってくるようなことがあるんですけれども、それぞれの金融機関が教育のプログラムを持っています。For example, Korean exchange, such like the Tokyo Stock Exchange, has their own securities museum. The Korea Exchange Bank, you mean? No. Exchange. Seoul Tokyo Stock Exchange. Alright. 韓国の取引所です、証券取引所ですけれども、ここが、そのファイナンスと、博物館というのを持っています。And for example, for the Korean security depository, it's like the JASDAC, JDEC, Korean Securities Depository, has their own museum also. As I told you, almost 20 institutions has their each facility about the financial education. And then we all together under our organization, Busan Finance Center, we organized the 20 institutions financial program together. And for the children, pre-elementary school children, and then elementary school children, every week we contact the Busan Education Council to arrange the visit to the museum, and then we give them that financial tour. And then during the tour, we teach them, we teaching them some financial education. 先ほど、証券取引所の話をしましたけど、その他に、証券の保管機構ですかね、送りみたいなところ、やっぱりそこも博物館みたいなのを持っていて、20をそれぞれ持っていると。で、それに対して、プサンの国際金融センターがそれを取りまとめて、まだ学校に行く前の子どもが、そういう博物館に行きましょうという活動をしている。で、その博物館というそのファシリティを使って、教育を行っているという活動を行っています。And then for the university students, they are busy during the semester. So for them, summer vacation and winter vacation. Used to vacation, we provide them advanced financing education. So if they get finished program, they have some advantage, the certificate for the finishing their education, and they get a certificate, and then it gives that they are taking advantage for to apply for the policy financial institution to new member employment. They take the not formal but informal advantage. We consider their certificate
when we decide whether he will be employed or not. But informally, we take account. 大学生に関しては、やはり勉強が忙しいところがあるんですけれども、休みの時期に、その金融集中コースみたいなのを行っております。で、その金融集中コースが終わると、その終了の、証書みたいなのがもらえて、で、それがあると、先ほど言った公的な金融機関に対して、フォーマルっていうか、インフォーマルっていうか、韓国だったと思うんですけど、いずれにしてもそういうところで就職できるチャンスが高まるというようなシステムがございます。Okay. So thank you very much. And can I have the other comment, please? Just to add something, I'm Aida from Casablanca Finance City. I used to work several years ago for the Postal Bank, which is the bank dedicated to the low income in Morocco. 私はカサブランカです。で、今まで銀行とかで勤務していました。で、あと、ポストバンク。はい。で、そこは低収入の人に対してはお客さんでした。And many surveys led us to understand that the main barrier to the financial inclusion was the lack of financial education. And the main trigger that we found was edutainment, which is the contraction between education and entertainment. 金融における問題っていうのは当然金融に対する知識の欠如であり、でそれを補うためにその、エデュケーションとエンターテインメントですねをエデュテイメントでそれを合わせたような形でのプログラムを提供していました。So we conceived web series that were conceived to make the basic principles of financial education very simple to understand, and also TV programs. And this kind of channels and contents can be well adapted to kids as well, because it makes things funny and easy to understand, and by the same way you make them understand the financial principles that we help them when they get adults. こういうエデュテイメントを通して分かりやすく楽しく学習することができるので、金融に対する一番基礎的な知識っていうのは楽しみながらそれを子どもたちも学習することができるというふうなことが行われていました。はい。お願いします。Good afternoon, everyone. My name is Kitty Darana. My background is in financial services. I'm also an author of a self-development book called The Code. Today I'm here as a guest of Nakano-san. My question is, Osaka is keen to join the Waifc. And earlier on, you talked about how you offer assistance and collaboration for all the members. And of course, Osaka is in the initial stage. What concrete support and assistance will you be able to provide for Osaka so that they don't have to go through all the challenges as all the other established financial center has gone through? 大阪は、国籍、Waｉfcc のメンバーになることに対して、前向きに考えております。それに対して、入ったらどのようなメリットがあるかというか、であるいはそれぞれのプロセスを全部やらなくてもう少し効率的なやり方があるんじゃないかと、そういうことについて教えてください。The Virtual Lines as an association, there offers concrete benefits, and I'll come to them, but also in addition informal benefits. フォーマルなベネフィットだけではなくて、で他にインフォーマルなものもあります。Of course, our members can join our projects. We work in a way that one member can suggest a new project, might be financial education, and then other members can join in. Usually many or all join that project. And then we work together, exchanging best practices, writing white papers, having webinars, conferences, and so on. 一つはプロジェクトに関してですね。プロジェクトに参加するだけでなくて自分たちでプロジェクトを作ることができる。例えばファイナンシャルエデュケーションというそういうテーマがあれば、そのプロジェクトを例えば大阪として、Wi-Fi メンバーの大阪としてそれを作ると、他の人たちがそれに対してジョインをしてく
ジョインすることによっていろんなから情報が集まり、最終的にはそれがホワイトペーパーという形で一つの形になる。そういったことでございます。Think of this in a holistic way. It's not only the agency, but also they invite experts from their communities. Depending on the topic, might be people from the central bank, might be people from financial institutions, and so on and so forth. これは私たちの Waｉfcc のメンバーだけではなくて、トピックスによっては、例えば中央銀行の人とか、他の金融の関係者とかいう人たちも参加することになります。But of course, also informally, and this is what I mean when I said we are a family of friendly financial centers. You can ask everyone. We invite each other. We have also bilateral activities. We invite to annual conferences of one member and then have panel discussion with other member representatives and so on. Again, the objective is to learn from each other, to work with each other and find a solution which helps everyone. インフォーマルと言いましたけれども、実際にはこの、Waｉfcc のメンバーがこうファミリーっていうか、広い関係がいいので、やっぱりそこの各金融センターに対していろんな知識を得て、質問したりとか、そこで知識を得たりとか、あるいはパネルディスカッションしたりとか、あるいはこのようなアニャルミーティングに集まるとか、そういったことが可能となります。But also to be clear, we are not a consulting firm, right? We are not a consulting firm which you can hire. There are many options in that respect. We are more an alternative friendly financial centers helping each other. 私はただいわゆるコンサルティングをしているわけではないので、ですから私たちがすでに行っている知見をですね、皆さんでこう情報交換に使っていくというのが主たる目的になっています。But let me also add another aspect to the discussion about financial education, if I may. ファイナンシャルエデュケーションについてちょっと別の面から話をしていきたいと思います。Because we need to be also clear on the technology development in that respect. このファイナンシャルに対する教育ということについてと、それから技術的な進化にこれは切り離せないものがあります。We are short before, and it's difficult to say when we will have it in 1 year or 2 years or 3 years from having financial agents, maybe on our mobile phones in the form of apps, which can handle most of our financial issues. 今は技術の変化によって、例えばこのモバイルフォンで全ての金融ができてしまうとか、今はそういう時期にあると思います。You are probably already familiar with kind of super apps which include financial function, not only payment, lending, investment, handling your gas and electricity bill and all that kind of stuff, mortgages. So I think this is further developed by artificial intelligence, and rather sooner than later we will have which will handle everything for you, maybe once in a month ask you something, but the day-to-day financial issues will be able to handle for you, which will be sorry. 金融に関するこういうスーパーアプリなものがあれば、お財布の管理とか、あるいは買い入れとか、それからガス電気の支払いとか、すべてのものができてくるし、場合によっては例えば1ヶ月に1回、アプリの方が何かを聞いてくるかもしれない。そういったテクノロジーというか、そういったものができてくるのが目前に迫っていると考えています。This will be a relief on the financial education front on one hand. Maybe we come to a conclusion we don't need so much financial education anymore, but it will create other issues. で、そういうことができてくると、じゃあ今度は教育がいらないんじゃないかというような議論も成り立つわけです。Issues of fairness, issues of data privacy, and so on and so forth. So we also need to think about this because this will come. で、今度はじゃあもしもじゃあ教育いりませんと、スーパーアプリ全部管理したときにどんな課題が出てくるかというと、フェアネスは公平かどうかということ、それからデータのプライバシー、こういった問題がより大きくフォーカスされるというふうに考えています。Sorry, I just wanted to. I'm Lamia-san from Casablanca Finance City and also Vice Chair with Keishi in this Waifcc network. Thank you, Kitty-san, for your relevant question. And to echo what Johan just mentioned, I think that if you join the World Alliance, you will really benefit from all these learning experiences. You will not have to reinvent the wheel, and you will see a lot of different benchmarks.
Some of us are financial center bodies that were created specifically to lead the financial centers. Others are government initiatives. Some are like financial centers under local authorities. So you will have plenty of options to study, to be able to work on your own financial center. I mean, I think you already have the content of this financial center. We saw it this morning. It was an amazing presentation with all these, several kind of positioning axes like carbon neutral, sustainable development, and so on. Yeah, sorry, Momo. 私はラミアですね、カサブランカに来てます。で、今は YFC のバイスチェアマン、来年の1月からはチェアマンになります。はい、それで YFC のメンバーになったら、何かを自分たちからアクションを起こさなくてはいけないということだけではなく、もうすでにあるものをそのまま吸収していただきたいというふうに考えて、ですから私たちが、過去にそのホワイトペーパーと話も出ましたけれども、いろんな研究とかプロジェクトやっている。だからそれをそのままいただいていただくというだけでも大きなメリットがあるんじゃないかというふうに考えています。What I would suggest is that you could join us as an observer, because it's, it's not binding for you. It's free of charge. It would be a first step, and then it would be like a first step to become a member. 私たちはオブザーバーという、システムを持っています。1年間は会費がなく、で、何らかの義務が生じるものでもありません。そういうところから始めていただいたらいいのかもしれないと考えています。Hello, I'm Graziella Grech, Chief Operations Officer from Finance Malta. And I want to share with you a case study as to the reason why Malta joined the YFC. 私は、マルタ島です。そこの、クラシアです。で、YFC に入った理由ですかね。それをちょっとお話し。So Malta is the smallest jurisdiction, being the member of the YFC. And we were after visibility, connections, having other countries sharing best practices, and also having the opportunity to go to other countries to open more our network. 私たちは小さな国なんですけれども、このやっぱりコネクションを利用すること、他都市の知見を利用すること、そういうことを目的として加盟しました。And I can say that all these objectives were achieved thanks to the YFC membership, especially since even as a country, if we achieved something, the YFC will then share what the country does through the network. So more people will get to know what is happening in the country. で、今、お伝えしたことっていうのはもうすでに達成され、初期の目標っていうのは達成されています。それは、各国で何が起こっているかっていう情報をですね、すぐにシェアをしてくれることです。And also the fact that today we're here and we learned more about Osaka and the plans and what you're doing, this is also thanks to YFC. So these opportunities that we had, you can also have it by visiting other countries and see what they are doing to transpose it to your country. その YFC のその情報だけではなく、ただその各国に訪問することによって具体的に何がやっているかということを学習できるというふうに考えております。And I think that we have another only 10 minutes, so that's why we have to give it time. Yeah. 今、2時半までというお時間いただいてまして、あと10分くらいになります。すみません、喋りすぎてしまいまして、ぜひコメント、ご意見等ありましたらお願いいたします。今日は本当にありがとうございます。Thank you for your coming here. いろいろと質問があったんですけれども、あと10分ということなので、ぐっと、縮めます。今日先ほどこの大阪のスタートアップ企業の方々とお会いしたということなんですが、大阪はでもものすごく力を入れてます。皆様方とお会いしてどんな感触を得られましたか？ And during that time, so you heard the pitch from this other company. So this is one of the most important projects for the Osaka area. So do you have any feeling? So what was the impression
after you had a pitch from the Osaka startup companies? We are very impressed. これからも私たちもいろいろと企業を作っていくときの参考になればと思うんですが。We have an opinion because we want to reinforce this activity for the time being. I think so. Go ahead. The startup pitches were incredibly impressive. I was deeply impressed because there are a lot of startups that are pitching these days, but each of them truly stand out. And what is clear in a country like Japan, but it was reinforced again in Osaka, is really the long-term view that you are taking and also the strategy behind it. And this is also something that where we can learn from a lot. So and hopefully we can also in many other countries take a similar long-term view, but it's not always the case. But the startups were very impressive, and also there as a financial center and centers or financial services, we have the duty then also to make sure that enough investments and a lot of financing is foreseen for these kind of startups, because it would be a shame if their projects would fail due to financial services not being able to help them. So it's our duty to do that, but they were very impressive. 今日のピッチについては、もう想像を超えるほど、感銘を受けました。この大阪のスタートアップがとても差別化というか、とても際立っているということ、それから大阪の長期的な戦略の中でこういったスタートアップがあるということを感じまして、私たちも逆に大阪から学習しなくちゃいけないというふうに考えてしたいです。その一方で、私たちが考えなきゃいけないのは、こういったスタートアップが出てくるときに、十分な資金を供給しなければ、このスタートアップが成長しないということについて、私たちは再度問題意識を高く感じですね、このスタートアップとその長期的な成長、それに対するファイナンス機能、こういうところを改めて考えなくちゃいけないというふうに思いました。ありがとうございます。次に行かれるですね、中之島クロスというところでは、iPS 細胞を使った再生医療を中心に研究しています。So someone will be in the Nakanoshima Cross. There is researching the iPS cyber. iPS cyber, I don't understand cyber cells. Renewable cell research center. Yeah. We will be from 3 o'clock. 来年の開催される大阪で開催される、万博にもそのセル iPS セルが出展されます。The Osaka Expo 2025 and you can see the result of the research. ぜひともそこもですね、非常に資金がないということをですね、聞いています。もし資金があれば、ものすごい世界的な発明といいましょうか、ユニコーン企業ができてもおかしくないような、私もこの間、この理事長と喋ってたんですけど、それを非常に思いました。So what I mean to company says that this is a great technology, good opportunity, but still lack of money. So if they had more investment, the company should become the one of the unicorn companies. That's why they are looking for investment. 日本ではユニコーン企業というのがないので、非常に楽しみだと思いますので、次の視察先また十二分にご覧いただければと思います。ありがとうございました。In Japan, so we don't have so many unicorn company. That's you can see one of the possible company, and which you can see at the next destination to Nakanoshima Cross after 3 o'clock today. Thank you very much. はい、すみません、それちょうど引き続きなんですが、東京との差別化、昨日、おとといと東京行ってらっしゃったと思うんですが、東京と大阪の差別化について、例えば先ほどドバイとアブダビって言ってましたけども、日本にも東京と大阪、福岡も明日行かれるみたいですが、東京と大阪の差別化というと、大阪は医療、そして創薬でヘルスケアで、こういう三大にもう
かなり昔から創薬は、大阪ですので、そういった観点から医療系ですか、医療機器、そういったものを、ぜひに対するインベストっていうか、そういった金融市場を作っていきたいなと思いますので、ぜひご協力お願いできたらと思います。And regarding the sort of differentiation between the Tokyo and Osaka is in history, and Osaka is very strong for the medical, pharmaceutical, and also the healthcare industries. So that's why we are looking for investment for Osaka and to make a more differentiation between cities. Yeah, we might need 2 minutes. Let me share with you one example for you to understand what the opportunities for Osaka are. 大阪に対する機会、なんかチャンスっていうのを一言で言うと何でしょうか、教えてください。それ大阪に投資するとか、大阪の違いを一言でもう一度。Yeah, I personally live in Frankfurt, which is the #1 financial center of my home country, Germany. But I think that they already answered because. Alright. 私はもう一度始めます。私はフランクフルトにずっと住んでいます。Frankfurt, and this is my expertise, the startups in the financial area, the so-called fintechs, was leading until 2010 in the number of fintechs and the capital they have attracted. 2010年まではフィンテックの中心地であり、とても多くのフィンテックがございました。But after 2010, Berlin, which is the capital of Germany, but not a traditional financial center of the last 50 to 60 years, overtook Frankfurt for the fintech startups. 2010年以降はベルリンが台頭してきました。もともとそういう国際金融センターがなかったんですけれど、フランクフルト地位を奪っていきました。As of today, there are 3 times more fintechs in Berlin. Again, this is not the traditional financial center, at least not of the last 50 years. And 75% of the fintech investments, so the venture capital goes into fintech, goes to fintechs based in Berlin. 今は 75% のフィンテックで投資がベルリンのフィンテックに行っています。繰り返しですけど、フィンテックというのはもともとベルリンというのはもともと国際金融センターではなかったにもかかわらずです。I think to provide more details, but to cut the story short, you don't need to be the #1 financial center in the country to have the best ecosystem for startups. 今のごめんなさい、一番最初質問だったんですけど、最終的に言いたかったのは、#1になることではなく、独自のやっぱりエコシステムをいかに築いていくかということによって、自分たちの地位が築けると、そういう経験をちょっとお伝えしたいと思います。ありがとうございます。よろしいでしょうか。Thank you very much. ありがとうございました。ありがとうございました。あとは、Thank you for joining for ACC chair. スティービーは皆さんありがとうございました。Thank you very much for introducing Aito-san to me. Thank you very much. You are the one who commented. American Chamber of Commerce in Japan. We are active in Osaka, very active. We met with Osaka City about 2 months ago. They are global financial city. It's very high up on their agenda. So, Aritomo-san told me about this organization, and so, we did our part to put the parties together. Very happy to see the event taking place today. And you'll find Nakashima Cross very interesting. They have IPS technology and very cutting edge. We know them very well. Thank you for the opportunity. Thank you very much. Thank you. Thank you.
I appreciate it. Thank you so much.